Pamiarsa, Pangdam 9 Udayana, Mayjen TNI Maruli Simanjuntak nyukserahang miwah ngresmiang pompa air hidran ring wantilan Banjar Dinas Asah, Desa Goblek, Kecamatan Banjar. Pompa hidran sane kakaryanin ring Desa Goblek pinaka pamargin sajeroning ngarepin krisis toya ring Buleleng. Pompa air hidran sane kakaryanin puniki nyarengang TNI miwah krama sane antuk sinarengan tur semangat muputang pikobet toya ring Desa Inucap. Ngwentenin pompa air punika kajantenang miwah pesan sangkaning magenah ring alas antuk tegeh kantos 80 meter miwah doh saking paumahan krama. Pompa hidran punika taler kadadosang standar tur maning tolak ukur sajeroning nglanturang program antuk ngwentenang ring genah sane lianan. Ngaryanin hidran janten sadurungnyane sampun nglintangin survei miwah pangujian sane kaselihin becik, rumasuk penetapan standarisasinyane. Pangdam 9 Udayana Mayjen TNI Maruli Simanjuntak maosang, ring Provinsi Bali kantos mangkin karencanayang wenten 24 genah sane pacang kajangkepin pompa hidran. Wilangan Inucap sida maweweh santukan ring makatah wewidangan jagi ngentosin pompa solar utawi listrik dados pompa hidran. Paiketan dane sampun marencana mangda tatkala sasih kering janten krama muatang toya, wenten kutus pompa sane kapasang ring desa puniki. Ring suang-suang pompa ngalirang asiki saluran pipa, mawinan wenten patpat saluran pipa sane katarakayang sida ngalirang volume debit air antuk 80.000 liter ngerahinanyane. Masih banyak ini, Banyumale itu yang cukup-cukup signifikan itu masih banyak yang kita akan coba survei bisa dikerjakan atau tidak. Untuk di daerah Buleleng sendiri kan Gerobak, Tejakula itu daerahnya kering. Kenapa kok nggak dikondisikan di sana? Ya, kita coba ini yang paling kering dulu. Nanti setelah ini kita juga sudah punya menyiapkan berapa, dua titik ya? Dua titik untuk yang di Bali. Ya, dua titik untuk di Bali itu pekerjaannya kalau tidak terlalu berat mungkin 2 minggu selesai. Tapi nanti yang kondisi-kondisi seperti ini ya kemarin sebulan lebih ya. Iya. Sebulan lebih. Ya, sebulan, hampir 1,5 bulan untuk mengerjakan ini. Masyarakat, TNI, teman-teman dari polisi juga, dan juga PUPR, semua kita bekerja bersama. Komang.